disinilah hutan mininya Bukit Mongkrang ya. Ini juga yang paling adem dari uphill sampai downhill. Kula nuwun, assalamualaikum. Di sini yang paling adem, ada pohon besar yang masih rimbun. Banyak yang foto-foto di sini juga, terbiasa. Ya, spotnya lumayan bagus, indah, adem. Salah satu yang buat kangen juga di spot ini. Oke. Alam harus kita jaga, jangan sampai kita merusaknya. Oke, harus bersahabat dengan alam.